Vaajtswv yog tug kws tsi hloov, koj yeej muaj nyob lug moog lawm. Tab sis peb yog tuab neeg nqaa tawv ces ntau zag peb tub yeej tsi ntseeg tas muaj koj. Txawm yog le caag los peb yeej pum koj lub hwj chim ntsug peb nyob txhua lub sij hawm hab peb yeej pum txhua tsav txhua yaam kws koj tsim. Es thov koj ntsug peb nyob paab peb, txhawb peb lub zug kuas peb pum koj tseeb, kuas peb to taub koj, peb txhaj le yuav ua tau huv le koj lub sab nyam. Thov koj qheb txhua leej txhua tug cov kws tseem tsi tau lug paub koj lub sab lub ntsws kuas puab lug ntseeg koj ib nub ua ntej koj yuav rov qaab lug, peb txhaj le yuav dlim lub nplaj teb ntawm no moog ntsug koj nyob tau. Thov koj pub kuas peb to taub koj txuj lug nub nua txhaj le tuav txuj Yexus lub npe thov. Amees. Yog koj muaj Vaajtswv txuj lug caw koj lug ntsug, kuv nthuav saib nyob rua ntawm Henplais tshooj 11 nqe 6 kws peb yuav lug moog sib cog kawm has tas peb yuav tsum ntseeg tas muaj Vaajtswv. Nyob rua ntawm Henplais tshooj 11 nqe 6 nwg has le nuav: Tug kws tsi ntseeg yeej ua tsi tau hum Vaajtswv sab, rua qhov tug kws xaav lug cuag Vaajtswv tug ntawd yuav tsum ntseeg has tas yeej muaj Vaajtswv tag, hab Vaajtswv yuav muab nqe zug rua tug kws lug cuag Vaajtswv. Nub nua peb yuav kawm tuab nqe has tas ntseeg has tas muaj Vaajtswv. Kev ntseeg yog ib yaam nyob rua huv peb lub sab, peb luj tsi tau has tas nyaav le caag, luj le caag, tab sis Vaajtswv txuj lug tau qha rua peb pum hab paub txug coob leej kws ntseeg puab txhaj le yeej vim Vaajtswv ua tug paab hab coj puab dlim ntawm kev sub tawg sub ntshaav. Yog peb lug moog saib Mauxes lub neej kws nwg raug Vaajtswv xaiv, Vaajtswv hu kuas moog coj tsaav tuab neeg Ixayees tawm ntawm kev ua tauj ua qhev, vim cov tuab neeg Atsiv tsim txom puab, es Vaajtswv txhaj le hu kuas Mauxes moog paab haiv tuab neeg, vim Vaajtswv pum Vaajtswv haiv tuab neeg kws nyob rua Atsiv raug kev txom nyem heev. Vaajtswv has tas kuv nov puab lub suab quaj suab qw, thov paab kuas puab dlim ntawm txuj kev kws raug yuam ua tauj ua qhev. Nim no kuv yuav khaiv kuas koj ca le moog cuag Falaus hab koj moog tso kuv haiv tuab neeg kuas tawm ntawm txuj kev kws ua tauj ua qhev huv teb chaws Atsiv moog. Vaajtswv has rua Mauxes, koj ca le moog, kuv yuav paab koj hab yuav qha kuas koj txawj has. Vaajtswv muab hwj chim rua Mauxes ua tej txuj ci tseem ceeb, Mauxes txhaj le ntseeg Vaajtswv tej lug. Mauxes txhaj le moog rua teb chaws Atsiv, txhaj le coj cov tuab neeg Yixalayees dlim ntawm txuj kev ua tauj ua qhev. Ntawm nuav yog txuj kev ntseeg kws Mauxes ntseeg has tas muaj Vaajtswv, Vaajtswv khaiv nwg, nwg txhaj le noog le Vaajtswv txuj lug. Peb ho pum Daniel ntseeg Vaajtswv hab Daniel yeej tsi ua ib qho txhum le. Lwm tug nom tswv kws ntsug Daniel tshuaj saib cov tswv xeev txhaj ntshav lug nkaug Daniel. Txug thaum kawg puab txhaj kuas vaj ntxwv ua ib txuj cai rua suav dlawg coj txwv tu nrho 30 nub sau nuav tsi pub leej twg thov ib tug vaj tswv twg le, tsuas yog thov huab tais tuab leeg xwb. Yog leej twg hla txuj cai, ca le muab nwg pov rua huv lub qhov tsuv ntxhuav. Daniel nov tej xwm le nuav, Daniel moog thov Vaajtswv tig ncaaj rua lub nroog Yeluxalees. Cov tuab neeg Ixayees txheej thaum puab txuj kev ntseeg mas yog puab qheb qhov rooj qhov tshais, puab thov Vaajtswv tig moog saib lub nroog Yeluxalees kuas Vaajtswv ncu txug puab, xaam txug puab, es Daniel txhaj le moog qheb qhov rooj qhov tshais hab txhug cog ndluas thov Vaajtswv ib nub peb zag le kws nwg ib txwm thov. Daniel ntseeg Vaajtswv luag muab nwg pov rua huv qhov tsuv los Vaajtswv khaiv nwg tug tim tswv lug kaw cov tsuv ntxhuav qhov ncauj, tsi pub tsuv ua le caag tau rua Daniel. Yog koj ntseeg has tas yeej muaj Vaajtswv tag, koj yeej pum Vaajtswv lub hwj chim hab koj yeej muaj kev kaaj sab lug. Thaum koj ntsib teeb meem koj thov Vaajtswv, Vaajtswv yuav paab koj, hab thaum koj ntsib tej teeb meem ntau tsav ntau yaam nyob rua huv koj lub neej, Vaajtswv yuav tuaj koj tog, Vaajtswv yuav paab koj le kws Vaajtswv tuaj Mauxes tog, Vaajtswv tuaj Daniel tog, vim ob tug muab ob tug lub neej tsa rua Vaajtswv hab yeej ntseeg Vaajtswv 100%, yeej tsi xoom xaim Vaajtswv le. Yog le ntawd ntawm Henplais tshooj 11 nqe 6 ntawm nuav txhaj le qha tas tug kws tsi ntseeg Vaajtswv nwg yeej ua tsi hum Vaajtswv sab, vim nwg tsi ntseeg Vaajtswv tes nwg ua le tuab neeg nplaj teb ua, nwg tseem ua noj ua haus, ua lim ham, ua ntsuj ua tsiv, ua nkhib ua nkhaus, ua phem ua qas, ua tsi ncaaj tsi nceeg, nwg yeej ua tsi tau hum Vaajtswv sab vim nwg yeej tsi paub Vaajtswv. Tab sis tug kws xaav lug cuag Vaajtswv tug ntawd nwg yuav tsum ntseeg tas muaj Vaajtswv tag. Yog peb lug cuag Vaajtswv, peb yeej ntseeg tas muaj Vaajtswv, peb txhaj lug lug ntseeg Vaajtswv. Tab sis yog peb lug ntseeg Vaajtswv qhuas qhuas peb tsi ntseeg tas muaj Vaajtswv tes yeej tsi muaj qaab hau rua peb txuj kev ntseeg le. Twb yog peb ntseeg has tas muaj Vaajtswv tag peb txhaj le lug ntseeg Vaajtswv. Thaum kws peb lug ntseeg Vaajtswv peb coj ncaaj coj nceeg coj zoo lawm, peb yeej ntseeg tas peb yuav tau nqe zug thaum kws peb lug cuag Vaajtswv. Peb yuav tau nqe zug rua txuj kev kws khwv noj khwv haus, tau nqe zug rua txuj kev tau zoo nyob kaaj sab lug, tau nqe zug rua qhov kws peb dlim ntawm Ntxwg Nyoog txuj kev ntxeev ntxag kev tsim txom. Peb tau nqe zug lug rua txuj kev kws peb muaj kev ca sab, hab tau nqe zug rua thaum kws peb ncaim lub nplaj teb ntawm no moog peb yuav tau txuj sa moog ntsug Vaajtswv nyob. Peb yeej paub Vaajtswv phoo ntawv Vaaj Lug Kub qub nwg yeej qha ntau leej ntau tug kws muaj txuj kev ntseeg. Peb yeej paub Enauj, nwg yog tug kws ntseeg Vaajtswv hab ua lub neej ntsug Vaajtswv sib tso zoo. Vaajtswv ca le coj nwg moog ntsug Vaajtswv moog lawm, nwg yeej fwm Vaajtswv moog taag nwg lub neej es nwg ca le ntsib kev pluj kev tug, nwg ca le ntsug Vaajtswv moog lawm. Qhov ntawm nuav yog Enauj txuj kev ntseeg. Nyob rua ntawm Henplais tshooj 11 nqe 3, twb yog vim peb ntseeg peb txhaj to taub has tas thaum Vaajtswv tsim ntuj tsim teb, Vaajtswv has kuas muaj txawm ca le muaj. Qhov ntawm nuav yog peb txhua leej txhua tug cov kws ntseeg Vaajtswv nyob thoob lub qaab ntuj nuav, peb yeej ntseeg tas Vaajtswv yog tug kws tsim ntuj tsim teb, Vaajtswv muaj fwj chim heev, nwg tas kuas muaj tes lub nplaj teb ntawm no txawm ca le tshwm tuaj. Yog peb yuav pav txug peb txuj kev ntseeg Vaajtswv mas Vaajtswv yeej paab peb ua ntu zug lug, tsi has kev tu me tug me nyuam, kev noj kev haus, kev ua lub neej, txhua tsaav txhua yaam yeej yog Vaajtswv paab yug, yug txhaj le nyob lug txug nam nub nim no. Peb cov Moob ces peb tug yeej tso sab rua Vaajtswv hab ntseeg Vaajtswv los ntau zag. Thaum kws peb ntsib teeb meem mob nkeeg kev cov nyom nyuaj sab nyuaj ntsws, peb txawm ca le tsi thov Vaajtswv xwb, peb ho kuas luag ua khawv koob luag nchuav qaib saib, peb kuas luag ua neeb ua yaig saib, peb ho kuas luag fiv yeem, peb ua ntau tsaav ntau yaam luag moog sim xyaw vim peb tsi ca sab rua Vaajtswv. Tab sis kuas nub nua peb ncu qab ntsoov tas Vaajtswv txhaj le yog tug paub peb lub neej, Vaajtswv txhaj le yog tug kws tsim peb, yog thaum peb ntsib teeb meem peb lug cuag Vaajtswv. Kuv ntseeg tas koj muaj ib paab me tub me nyuam, thaum puab ntsib teeb meem puab yuav tsum lug cuag meb ob leeg kws ua nam ua txiv xwb, puab yeej tsi moog cuag cov tuab neeg sab nraud kws tsi yog puab nam puab txiv, tsi yog puab kwv puab tij le. Tau yaam nkaus le ntawd, peb yog Vaajtswv tug me nyuam kws Vaajtswv tsim lug lawm. Thaum peb ntsib teeb meem cov nyom peb yuav tsum lug hu txug Vaajtswv lub npe, lug thov Vaajtswv kuas Vaajtswv paab peb. Es twb yog peb pum tau tas cov tuab neeg txheej thaub uas puab muaj txuj kev ntseeg, puab ca sab rua Vaajtswv le Enauj, Enauj xwb le ca le ntsug Vaajtswv moog lawm. Peb ho pum tug quas puj kws nwg lug ntshaav tau 12 lub xyoos, nwg txom nyem kawg le, nwg muab taag nrho nwg tej nyaj tej txaj coj moog ndlav tej kws tshuaj khu, tam sis tsi muaj ib tug kws tshuaj kws yuav khu tau nwg le, nwg pheej mob luj zuj zug ntxiv xwb. Tug quas puj ntawd nwg nov suav dlawg has tas Yexus txawj khu mob, ces nwg txawm ca le ntsug suav dlawg lawv Yexus qaab moog, hab nwg ntseeg rua huv nwg lub sab hab nwg xaa has tas yog kuv kov Yexus lub tw tsho, kuv tug mob yuav zoo. Vim nwg txuj kev ntseeg ua rua nwg tug mob zoo, es nwg txhaj le tuav Yexus lub tw tsho. Yexus noog nwg lub fwj chim tawm ntawm nwg lub cev moog lawm. Es tug quas puj ntawd lub sij hawm ntawd, lub caij nyoog ntawd nwg noog nwg tug mob tub zoo lawm, nwg tej ntshaav tub tu lawm, vim nwg tub noog nwg lub cev tub zoo lawm. Ntawm nuav yog tug tuab neeg kws muaj txuj kev ntseeg. Yog koj ntseeg tas muaj Vaajtswv, koj ntseeg Vaajtswv lub fwj chim, koj yeej pum Vaajtswv lub fwj chim paab tau koj. Yog le ntawd, nam nub nim no peb paub tau cov tuab neeg mob maj leej, tej zag puab tub lug ntshaav tsi tau txug 11 12 xyoo, puab tub tsi ncu qaab, mob ntev npaum le nuav puab tub taag sim neej lawm. Tab sis tug tuab neeg ntawm nuav nwg muaj kev ca sab vim nwg ntseeg has tas Tswv Yexus khu tau mob zoo, nwg ca le lawv puab moog, nwg tej mob tej zoo taag lawm vim yog nwg txuj kev ntseeg. Ib tsoom phooj ywg suav dlawg, nam nub nim no tog koj txuj kev ntseeg tsi luj hlub, tog koj nam nub ua xyem xyaav, koj tsi paub qhov tseeb has tas koj ntseeg Vaajtswv yog ntseeg zoo le caag. Coob leej ntseeg Vaajtswv vim tsi xaav ua dlaab tauj dlaab qhev, coob leej ntseeg Vaajtswv vim ntau lub yeem tsi tau pauj, tuab neeg coob leej ntseeg Vaajtswv vim kev mob kev nkeeg, tuab neeg coob leej ntseeg Vaajtswv vim sim saib Vaajtswv puas muaj fwj chim ua tau. Yog le ntawd, kuas peb ncu ntsoov has tas txuj kev ntseeg paab tau rua koj muaj lub neej kaaj sab, txuj kev ntseeg paab tau rua koj nyob ze Vaajtswv, txuj kev ntseeg ua rua koj kub sab lug ua lub neej kuas hum Vaajtswv sab. Nyob ntawm Mathais tshooj 9 nqe 28 ntawd moog, thaum Yexus moog rua huv tsev lawm, ob tug txiv neej dlig muag ntawd txawm lug cuag Yexus. Yexus nug ob tug has tas, Meb puas ntseeg has tas kuv khu tau meb? Ob tug teb has tas, Tug Tswv, wb ntseeg. Ces Yexus txawm kov ob tug ob lub qhov muag hab has tas, Ca le muaj lawv le meb ntseeg. Ob tug txawm tso pum kev le qub lawm. Peb pum tau tas kws Tswv Yexus lus ntawd mas Tswv Yexus yeej muaj hwj chim, yeej tsaa tau tuab neeg tuag sawv, yeej khu tau tej tuab neeg dlig muag, yeej paab tej tuab neeg qhuav npaab qhuav ceg, tej tuab neeg tuag tes tuag taw, tej tuab neeg khoov pob, tej tuab neeg muaj mob le caag los Tswv Yexus yeej khu tau taag. Tab sis tshwj xeeb ob tug ntawm no, Tswv Yexus nug ob tug ua ntej tas meb puas ntseeg has tas kuv khu tau meb? Ob tug has tas tug Tswv, ib ntseeg. Tes Tswv Yexus ca le kov ob tug ob lub qhov muag hab has tas ca le muaj lawv le kws meb ntseeg, ces ob tug ca le rov qaab pum kev lawm xwb. Yog has tas Tswv Yexus tuav ob tug ob lub qhov muag los yog ob tug tas ob tug tsis ntseeg tes kuv ntseeg tas ob tug qhov muag tsis pum kev, tab sis ob tug yeej ntseeg lawm has tas Tswv Yexus yeej muaj hwj chim yeej khu tau. Ob tug ntseeg ob tug ob lub qhov muag ca le pum kev lawv le ob tug txuj kev ntseeg. Kev kws koj ntseeg yeej tshwm sim yaam kws koj ca sab tsuas koj lub neej. Yog peb ntseeg has tas Yexus khu tau koj tej mob tej nkeeg, Yexus yuav khu koj le kws ob tug dlig muag hov, ob tug ntseeg tes ob tug tej mob nkeeg yeej zoo. Vim Tswv Yexus yog tug kws tsib hloov, nag hmo nub nua hab thaum tsim ntuj tsim teb nwg nyob le caag nwg yeej tsib hloov, nwg yeej nyob nwg le ntawd, vim Vaajtswv txuj lug yeej qha le ntawd. Nub nua ca le ntseeg has tas muaj Vaajtswv, Vaajtswv yuav paab koj le kws Vaajtswv paab cov Yixalayees dlig ntawm txuj kev ua tauj ua qhev. Nub nua koj raug kev nyuaj sab, kev mob kev nkeeg, raug ntxwg nyoog tsim txom, koj ca le lug cuag Tswv Yexus, Tswv Yexus yuav paab kuas koj dlig ntawm ntxwg nyoog txuj kev ua tauj ua qhev rua ntxwg nyoog. Yuav paab koj le kws Vaajtswv paab Daniel tsi pub teeb meem lug raug Daniel, tsi pub tsuv ntxhuav tum Daniel. Thaum koj lug ntseeg Tswv Yexus lawm, luag yuav tsi muab koj pov rua lub qhov tsuv ntxhuav tam sim, koj yuav ntsib ntau tsav ntau yaam teeb meem, tab sis thaum koj ca sab lawm, txhua yaam teeb meem ntawd yuav hle ntawm koj moog, yuav poob ntawm koj moog, koj yuav tsi raug tej teeb meem. Kuas peb ca le lug ntseeg ca sab, peb yuav kov yeej le tug quas puj kws tub lug ntshaav tau 12 xyoos, tsi muaj ib tug kws tshuaj yuav khu tau nwg le lawm, tab sis nwg ca sab ces nwg kov Yexus lub tw tsho, nwg tug mob ca le zoo. Ob tug dlig muag los tub yaam, ob tug ntseeg tas yog Yexus kov ob tug ob lub qhov muag, tug txhad le rov qaab pum kev. Mas yog le ntawd kuas nub nua koj tseem ua xyem xyaav, koj ca le ca sab hab ca le ntseeg has tas muaj Vaajtswv, Vaajtswv lub hwj chim tsi hloov, nwg yuav khu koj tej mob nkeeg, nwg yuav paab koj kuas koj dlhau ntawm txuj kev cov nyom nyuaj sab nyob huv koj lub neej. Tsi has kev mob kev nkeeg, tsi has kev noj kev haus, tsi has yaam dlaab tsi nyob huv koj lub neej, koj muab tso plhuav rua Vaajtswv, koj yuav pum Vaajtswv lub hwj chim txhua nub txhua mo. Le kws thaum Tswv Yexus lug rua lub nplaj teb ntawm no es nwg ntsug cov thwj tim nyob. Naj nub nim no Tswv Yexus tseem moog sau ntuj lawm los nwg yeej ntsug peb nyob, peb hu txug nwg thaum twg nwg yuav paab peb. Es thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua tug, maam rov qaab sib ntsib dlua.